Ia, o sue lau tusi, ia, se i ou faatalofa atu i le tatou aiga mai mo mai. Ia, faafeiloai atu mai Nofoalii nei. Faatalofa atu i le Suafa o Iesu, tatou aiga o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e maimoa mai ai, ia, i luga o le tatou Facebook page, tatou itulau o le Agape, ia, e le gata foi lea o le tatou YouTube channel, ia, mai ia i latou uma lava mai Amerika, ia, oe e fiafia i luga o le tatou YouTube channel, ia, faafeiloai atu. Haleluia, tatou aiga mai Cook Island, ia, Eti Fanafi, Viia le Atua. Talofa atu i si tatou aiga lea mai New Caledonia. Ia le gata i lea o le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Mike, ia mo le avanoa o lo o maua, ia o lo o mafai ona ona tatou feiloai i luga o le tatou TV, TV o le Malo o le Atua, Global Kingdom TV Channel. Faafetai mo lo matou avanoa, viia ai le Atua i mea uma, salalau atu ai ma le talalelei ia i le Malo o lo tatou Atua. A o le tatou series fou lenei, ia ua amata i lenei vaitau o le tausaga, ua faaigoaina o le tasi, ia po o le loto faatasi po o le lotogatasi. Ia o le faa-Peretania lea ua i luga o le tatou screen, o le unity. Fai faatasi tatou unity, ia. Lona uiga faa-Samoa ua tasi tatou. Amene. Tasi tatou. Fai lou tuaoi e tasi taua. Ia, amen. Koe fai ai, a e silasila mai la makaakaaka ua iloa. Praise the Lord. Hallelujah. O le, o le autū lena. O le unity, ia po o le tuufaatasiga, ia po o le fai ia tasi, ia po o le tasi, po o le lotogatasi, po o le fai faatasi, ia po o le mafuta faatasi. O viia le Atua. Ma, malo lava le timi Falealupo. Fai ona tatou mafuta i lenei afiafi. Hallelujah. Ia, malo lava le onosai mai. So faitauina atu le tatou autū lenei i le faa-Samoa. Ioane 17 o le tatalo a Iesu i ona soo, o i lona tama, e uiga i ona soo ma tagata faalogologo. Fai mai upu o le tatalo, ina ia tasi i latou uma, faapei o oe le Tama o i totonu ia te au, o au foi o i totonu ia te oe, ina ia tasi i latou i totonu ia te i taua, ma ia talitonu le lalolagi ua e auina mai au. O le manuia foi ua e foai mai ia te au, ua ou foai atu ia te i latou. E leai se mea o tuua Iesu ua foai mai le Tama le manuia, foai mai le Tama le mamalu, toe foai mai e Iesu ia, ia tatou. O le manuia foi ua e foai mai ia te au, ua ou foai atu ia te i latou, ina ia tasi o i latou, faapei o i taua ua tasi. O le version lea o le GW ia po o le God's Word, o lea ou te aumaia e faaaogaina mo le tatou main text. Le faapea le fono faitauina, I pray that all of these people continue to have unity in the way that you, Father, are in me and I in you. I am in you. I pray that they may be united with us so that the world will believe that you have sent me. I have given them the glory that you gave me. I did this so that they are united in the same way we are. I le auala lea e tasi e tasi ai le tama ma lona alo, o le auala lea e tasi o lea e taumafai mai ai ia tasi ai tatou. O le tala lea a Iesu o la e tatalo i lona tama mo lona ausoo. Ma i latou uma e faalagolago, ma i latou uma na faaolaina, ma i latou uma o e na talitonu i le aoaoga a Iesu i lona vaitaimi, lea la ua tatalo Iesu i lona tama, faapea ou taua e tasi taua, e faapea foi lau vaega lea. Ia tasi latou i totonu ia te i taua. Haleluia. E, o le tasi lenei mataupu ua tatau ma talafeagai ona agai ai mafaufau o le au kerisiano, o le au faaolaina. Ona o lenei vaitau ua tatou i ai, ua tatou i ai i le vaitau o fevaevaea'i. Fevaevaea'i aiga, ua oo i faamasinoga e saili ai le pule. Ia o atu loa lea i le faamasinoga fai mai e tagata ese le faaiuga, ia ona omai lava lea na o sese lava lea faapena. Ua i ai le lagona fevaevaea'i o tagata. Ae o le manaia o le tatalo a Iesu, taumafai Iesu ina ia momoli mai le mea na afio mai, ia momoli i loto o so o se tagata e faatuatua ia te ia, O le mea lea e tau o le unity. Pe eseese uma tagata, ae faaaoga i laua e tutusa ai. Faaaoga Iesu e tutusa ai, o lona uiga foi la, o tatou uma, e eseese o tatou tupuaga. E ese le mea na ou fanau ai, ese le mea na ou tupu ae ai, ese le mea la ou te nofo ai. Faapena uma a tatou. Ese le mea na fanau mai ai, ese le mea na soifua ae ai, ae ese le mea la ua nofo aoga ai. E faapena le aluga o le olaga. Fai loa koa ia, o feagai te nofo aoga. Haleluia. Sa ou talanoa atu i le taeao, e i ai element o le mea lea e tau o le unity. E i ai characteristics po o uiga sini autu o mea nei o le loto e tasi. O le faa-Samoa ia lava lea ua faa-Samoa e au ia o le loto gatasi. Ia po o le toalua o tagata ae tasi o la mafaufau. Pe o vaai mo le masaga foi lele loto tasi. A fasi le isi ae tagi atu ai le isi. A alu le isi i Apia ae fia alu atu ai foi ma le isi. A, se e tutusa la loto e le... Pe ga uma le mea lea e tau molimoli mai e le Afioga a le Alii. Sa ou faasoa la i le taeao ma ou faamanatu atu, ia elemeni o le unity. Ia, o elements la ia o le unity, muamua, tasi le tino. One body, tasi le tino. One spirit, that is the Holy Spirit. One body, tasi le tino, the body of Christ, tino Keriso. Tolu, tasi le faamoemoega, one hope. Fa, tasi le Alii, one Lord. Vaai le isi auauga se isi mea, ah, auauna uma tatou i le Alii. Ma Iesu e le mafai ona auauna ni alii se lua, e le mafai ona tatou auauna i le Atua atoa ma le tupe. Faatalofa i lou tuaoi ma fai e, ou te le o auauna i le tupe, o le tupe lea e auauna ia au. Hallelujah. One faith, kasi le faatuatuaga. One baptism, kasi le baptisoga. One God, and that is our Father. E i ai foi la characteristics o le mea lea o le unity, lea sa ou talanoa atu ai i le taeao. Muamua, o le humility po o le loto maulalo. Lua, o le agamalu, gentleness. Tolu, patience, onosai. O mea uma ia e i totonu e fau ai le mea tau o le loto e tasi, o le tuufaatasi, o le faigata ia, o tatou malamalama lelei ia tatou ia fiafia i lakapi. A le lava le taimi e tuufaatasi ai lau lakapi matua salalau lava e fiu le mea e tau faamaopoopo a. E le, e le, e lack le communication, e faaletonu sootaga i totonu o le au, ia ma faaletonu ai ma le au. E oo foi la ia tatou le au kerisiano. Ae ona o Iesu ma lona Tama e tasi, o i ina lea tatou te sosoo uma ai, e tasi ai tatou. Tasi ai tatou. O le, se i se i sue ane lava lau tusi i le Efeso mataupu e 4. Efeso mataupu e 4. I lau faitauina atu. O i lea e i ai elemeni ma characteristics o le unity. Mataupu e 4. Lea au faitauina atu fai muamua. O lenei, o au o le ua noanoatia ona o le Alii, ou te aioi atu ia te outou i outou savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou. Ma le loto maulalo lava ma le agamalu, ma le onosai, ia outou faapalepale le tasi i le tasi, ma le alofa. 3, ia taumafaia e outou ona taofi o le lotogatasi i la le agaga, i le noataga o le filemu. Ia, 4, e tasi le tino, o le tino o Keriso. E tasi foi le agaga, o le Agaga Paia. Faapei ona valaauina outou i le faamoemoe e tasi, o le ola e faavavau. Ua valaauina ai outou, e tasi le Alii, o Iesu Keriso. E tasi faatuatuaga, e tasi le papatisoga, e tasi le Atua, o le Tama foi lea o tagata uma lava, o le pule i mea uma lava, o le ua i ai i mea uma lava, o lo o i totonu foi ia te outou uma. Fai lou tuaoi, na i totonu iā oe. Na i totonu iā oe. Hallelujah. O le unity, o le poloaiga a le Atua, fai na ou talanoa faapea, o le unity, o lau assignment e tatau ona fai. O lau assignment e tatau ona fai. O le unity. E le o se option, na ou faasoa taeao, e le option le unity. E le mafaufau ai tatou pe tou te fia i ai i le unity pe leai. Leai, o le mea e tatau. E must, e tatau ona tatou i ai tonu o le mea tau o le loto gatasitasi. Hallelujah. Sau mai le gana Eperu le uiga o le unity le gana Eperu o le tagata uma ia tasi. Hallelujah. O le Yoshad, fai mai le faa-Peretania all at once. O le he noticed i le gana Eleni, e faapea le uiga faa-Peretania, the state of being one in agreement. The state of being one in agreement and uniform. Le sa fai lau tala i le taeao i lau vaega lea e fiafia uniform. Maise o tane ma le ava. Se i talotalo mai lima o le tagata e masani fai la pea ma lana, ma lana manamea. Ke loa la le uniform nga, e i ai le feau nga e faamatala mai le uniform nga. A, faapea e pea lua, lua valoa fai mai le isi lou matua. Ia, ia, e pea laei foi ia o lua le tane ma le ava. Ia o i ina la e tau mai ai ia, o la e tau molimoli mai ai e muamua e faailoa mai ai oulua o le ulugalii. Mea lona lua e faailoa mai ai e fealofani lua ulugalii. Mea lona tolu e faailoa mai ai e tusa fafo i lua laei ae eseese lua loto. Fai e leai e le sao le mea na, e tutusa foi ma tonu. Haleluia. So, e, e, o le uiga la lena i le gagana Eleni o le mea lea o le unity, a, pei e, e iloa i se toniga foi lele. Tuu mai loa la tatou soso mai laitiiti lava i le uiga o le mea lea e talanoa mai le aposetolo o Paulo. Sue lau tusi i le muamua Korinito mataupu muamua. Ae le i a o sue lau tusi, e i ai le mau lea i i i le Efeso e fa, e fia oo atu ai se talanoaga. Fai mai le fuaiupu le fa, mai le fuaiupu e lua, ma le loto maulalo lava ma le agamalu. O characteristics ia o le unity, e le maua e tagata uma le tasi pe a leai mea ia. Lea ua tatou malamalama i le i elemeni o le mea lea o le unity, e tasi lava le Alii. Afai e tasi le Alii, e tasi tatou. Afai e tasi le papatisoga, e tasi tatou. Afai e tasi le Atua, e tasi tatou. Haleluia. Afai e tasi lo tatou faamoemoe, e tasi tatou. Pei o le tala foi lea e masani ai tatou, o ai le tou tapapa? O le matou tapapa foi lena. E le ese le tou tapapa, ese le matou tapapa. Fai o Mose le tou tapapa, ia e le o Elia matou, o Mose foi. O lona uiga e tasi le papatisoga, e tasi le, le ala i le manuia, tasi le Atua o le Tama o i tatou uma. O i le fuaiupu lea e lua, O, o, o mea ia e tatau ma talafeagai ona i ai i totonu o se potopotoga. Aua o lea e talanoa e, e lilifa le faasoa lenei i le unity i totonu o le Ekalesia, unity in the church. Aua e i ai le unity in the family. O le, o le, o le mea lea sa tau avatu i le taeao e amata mai totonu o le aiga le, le mea tau o le loto gatasi. E omai a la aiga uma mai totonu o latou maota ma o latou laoa, e tasi latou. E omai e leai se eseesega. E agai mai i le fale o le Atua, ua omai le aiga, ua agai mai le aiga, ua agai mai le aiga, o taufai loto gatasitasi uma. Na omai loa lea o aiga ia e toafia sefulu, omai loa i totonu o le fale o le Atua, mafuaaga na e alai na tafe le faauuga. Ona ua mafuta faatasi i le mea e tasi ma le loto e tasi. E le mafai ona sau le isi a la e sau faauu. Le mafai ona sau le isi a o la e sau la e ita i le isi. Pe sau le tama, ia la e ita le tina. Pe sau le tina la e ita le tama. E amata mai la i tua, ona o Salamo 133, fai mai, faauta. Faauta. O le upu na, na te faamatalaina se mea lelei lava, o la e taumafai mai ai le Afioga a le Atua. Faauta i se mea e matua, matuā lelei, toe aulelei, toe matagofie, mo mea o uso ae a? E gofe lava le fagi. A na ke silafia aua o le lua au uso na i totonu o le lua aiga o le matua lua fealofani. Moi lava e fai masani lau fai a ua seasea. Haleluia. O mea la ia, fai mai, o le loto maulalo, o le aga malū, ma le onosai, o le faapalepale, le tasi le tasi, ma le alofa. O mea ia e lima e tatau ma talafeagai ona ia i totonu o se potopotoga, ona o le lima lea na te faua le mea ta'u o le unity. Kou silasila mai le upu lea i luga o le screen, unity, e fau e le upu lea. A leai se alofa, leai se unity e maua. A leai se loto maulalo, e fia o uma i luga tagata i tumutumu o le niu, e leai se unity e maua. So e maua le loto e tasi ma le loto gatasitasi ina ua ina ua loto maualalalo uma tagata. Talofa le isi loto maulalo i le isi loto maulalo. Malo lava le faamaulalo. Malo lava le loto maulalo. Haleluia. O isi tagata ua tau, o isi lugalii ua pei ua Ua tau fefefe nai ka malolo i nai fafine. A isi foi ulugalii ua tau faaaku nai fafine i nai ka malolo. Ae faafetai i le ulugalii a le o le ministry a Iesu e seku ai le paleni a mea uma. A, viia le Atua talotalo mai lou aao, seki a mea uma. Amen. Hallelujah. Pe tupe pe le tupe, ta te akaaka a, e leai se mea la. E se mea la sui faafuasei ai fua. Maualalo, loto maualalo ma le agamalu ma le onosai. E i ai ni tagata onosai i lalo ifo o lenei fale? Vaai, e fagafagau le unity ina ua i ai ni tagata onosai. O isi tagata e pei e faalelava lelei le onosai. E i ai la le mea lea e pei e aumai ai i i le vaega mulimuli o le fuaiupu e 3, fai mai, ia taumafai. Ia taumafaia e outou ona taofi o le lotogatasi. O le mea e fai e au, o le mea e fai e oe. O le a tatou mea e fai? Taofi. Taumafai e taofi le mea lea e tau o le lotogatasi i la le agaga i le noataga o le filemu. O le mea la lea o lea e fia fesoasoani mai ai le Agaga Paia ia i tatou, o le fesili faapea, o le a le noataga o le filemu? What is the bond of peace? O le a le mea e tau o le noataga o le filemu? O noataga o le filemu. O noataga o le filemu, matuai faamatala lelei lava e Paulo i le Efeso e 2, fuaiupu e 14 agai i 18. Na e faamatala aua e, o le faatonuga lea e fai e Paulo i le Ekalesia Efeso, fai mai, Ia taumafai e outou ona taofi le lotogatasi. O le, o le tiute o tatou uma e fai, o le taofi o le mea lea, o le lotogatasi. A ka faalogo ko la kau ese lokoloko o ka faatonua lokoloko, ei, filemu. A e faalogo atu i le loto, e mafai ona e aoaia e oe lou loto. O le mea lea e mafai ona ka aoaia. E mafai e ka ika ona ka a faalogo atu o le a tau soso mai lona mea, tss, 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 ei. Keep your mouth shut. Filemu. Au soso mai luga. Fai mai lea le aposetolo, taumafai ona taofi le noataga o le filemu. O le fesili, o le a noataga o le filemu? Ia, o la e tali mai le Efeso 2. Efeso 2 fuaiupu 14 agai 18. Amene. Fai mai le fuaiupu 14. Auā o ia tatou te lelei ai. Ok, e i ai le faa-Peretania lea o le isi ou te fia faaaogaina le version lea fai mai, It is Christ himself who has brought peace between us. Aumaia e le Atua le filemu. Fai mai, It is Christ himself who has brought peace between Jews and Gentiles. O le Atua o Iesu Keriso na ia aumaia le filemu i le va o Iutaia ma tagata nuu ese. Haleluia. E foi la le, le lau faitauina atu atoa lava le Faa-Peretania, fuaiupu 18, 14 ma 15, fai mai. It is Christ himself who has brought peace between Jews and Gentiles. He has brought those two groups together to be one group. Na ia aumaia uma vaega ia e lua, kulupu uma ia e lua, ina ia mafai ona avea o se kulupu e tasi. Amene. He has brought those two groups together to be one group. He has destroyed the things that make them separate. Na faaumatia foi e Iesu mea ia e mafua ai fevaevaeaiga. O le faleliuga na o lea aumai e i. A. As a result, they are no longer enemy. Lona uiga e le toe faifili Iutaia iā i nuu ese, e le toe faifili nuu ese iā Iutaia. A ua aumai e Iesu le toalua lea, fai ma tino e tasi, ma kulupu e tasi. 15. When his body died on the cross, Christ took away the power of the Jews' laws and rules. In that way, he made the two groups join together as one new group of people. As a result, he caused them to have peace. Fai mai le Faa-Samoa fuaiupu 15, Ua ia faaumatia foi i lona lava tino le feitaga'i o le Tulafono lea i poloaiga i upu faasino, ina ia liliu e ia lea lava toalua, ia fai ma tagata fou e fia, toalua pe toatasi? Tasi. Tasi. Pe eseese uma tatou, tatou nuu ese, ua tasi tatou ma le nuu o le Atua. A tuu mai foi la i totonu o le body lea, le body, le tino o Keriso, tatou o le tatou aiga, e kasi foi tatou. Ae silasila mai, e ese lou fiafia, a ou vaavaai atu, e ese lou olioli. Ae silasila ane nai ou autafa, se e leai se mea la alai fua ona, ona tupu se feeseeseaiga. Sa ou taua le taeao, e o lotu faaolaina ua vivii le Alii. Ia, manaia ia, 100% viiga, 100% ia faiga o mea uma. A tootuli foi tagata anapogi 100%, tootuli 100%, osooso 100%, siva 100%, ae tuu mai lea o le unity, e pa, pe tau sua ni pasene. Aisea? Ona e tele lotu faaolaina e tau ai misa ma fevaevaea'i. Tau ai misa. Fai le kengi e le isi lou matua, fai le kengi e isi toeaiina, fai le kengi e tupulaga, fai le kengi e le faifeau. Ia ona omai loa lea o kengi ia, kulupu ia e fa pe lima i totonu o le lotu. Ia o le a la le tasi a maua? Aisea? Ua tele kulupu. A o le manaia ia o le version lea, ma le faa-Samoa lea, na ia aumaia lea lava toalua. Fai mai faa-Peretania, na ia aumaia kulupu ia e lua e fai ma kulupu fou e tasi. E le magaomia i totonu o se lotu ni kulupu. E magaomia i totonu o le lotu le tasi lava le kulupu. Na o le, na o le tulupu. E i ai totonu tagata fou e tasi. Fai, fai lou tuaoi, e tasi lava le tulupu lea e manao ai le Atua. E tele loa kulupu, na o le tauai fusu lava, sue le pule, sue le sifi, po o ai le kulupu e sifi. Haleluia! E le pasia i luma o le Atua na mea. Po o le a la le manaia o viiga ma pesega ma mea uma e faia i totonu o le lotu faaolaina, ae a taumafai loa e tau tuufaatasi ma tauai misa, e manaomia le tuli i fafo o Satani ua tele kemoni ua lotu le lotu. Lea ua ou taua le taeao, so o se lotu tauai misa ua feoloolo lava nai kemoni ua lotu ai. Ae so o se ekalesia lava e olioli ma fiafia tagata, oka, na o agelu lava la e lotu ai. Say amen. E i ai la le lotu lenei, faatalofa, e i ai la le ministry lenei, fai ai, fai ai. Amen. Hallelujah. Koe faatalofa loa koe ma fai pe pou Samoa le tatou fale, ae a tasi lava le tulupu o le mea manaia lena. Ia se aoga e, e, e malulu ai ma, ma piliki ae, ae tele tulupu i totonu. Ah. O le faamatalaga la e Paulo o le mea lea, fai mai, o ia na ia aumaia le filemu. O le filemu lea e taumafai e gogoa ai le mea tau o le loto e tasi. E tau le nonoa na e tau o le noataga. Vaavaai mai mo le loomatua foi lea e fai lana ie laufala ie vaivai, e alu alu a ia fai lea fausa. E alu alu a gogoa lea fausa. A. E ke o fesili se isi faapea, faamolemole po o a ngā mea o fausa. Fesili ane se loomatua nga le au tafatafa. Mo ie vaivai e fai mea nga. A. Ia, e faapena foi la, e aumai la le, no, le filemu le, e fai ma nonoa e nonoa ai le mea tau o le loto ina ia tasi uma ai, pe toafia selau tatou, e tasi lava le noataga lea e nonoa ai tatou, o le noataga o le filemu. O i tonu lava e tasi ai tatou, e le alu ai le isi ma fai fua se vae tosotoso o le isi. Haleluia. E le alu ai le isi ma fai fua se vae eseese o le isi. Po o le a le ituaiga, ituaiga osofai e osofai mai ai, o le mafuaaga e ala ai ona tupu le mea lea, ona e manatua foi le, le mau lea Salamo 133, e i ai loa le unity i totonu, le mea lea e tau o le nonofo lelei tafe loa ma le a? Ma le suauu. E le tafe se suauu i ni mea e i ai ni fevaevaeaiga. So o se lotu lava a manaomia ia tafe pea le faauuga ma le suauu i totonu o le lotu, e manaomia le unity i totonu o le lotu. Amene. O isi ekalesia fai mai, se ua matutu. O le fesili, o le a mea e matutu ai? E ala ona matutu ona o la e i ai misa. Amene. Faaemo ifo lava lau sue, sole. Ke isi lea mea e se o fiafia o le vave o le sue a kākou. Muamua Korinito, mataupu e 9. Muamua Korinito mataupu muamua. Se aumaia le mea lea e tau talanoa ai. Haleluia. Fai mai muamua Korinito mataupu muamua o le fuaiupu e 9. E faamaoni le Atua, ua valaauina outou e Ia ina ia mafuta faatasi ma Lona Alo Iesu Keriso o tatou Alii. E magaomia lo tatou malamalama i le unity, e magaomia foi o le part a le Atua ma Lona Alo, o le Atua le Tama ma Iesu Keriso, ia tasi laua. I le va o le Ekalesia ma Iesu, ia tasi foi tatou. E i ai le felosipi lea e manaomia e Iesu, felosipi a Ia ma tatou. E faamaoni le Atua ua valaauina outou e Ia, ina ia mafuta faatasi. Mafuta faatasi. E i ai foi le unity o le Ekalesia, aua o le, o le, o Iesu o le ao. E le mafai la ona alu le ao i i, ae sau lona tino i i. E i ai foi le unity o le ao ma lona tino. O Iesu la o le ao, a o lona tino o tatou, o le Ekalesia. E pei lava o le tagata, a tu le tagata i i, e, a se, tou silasila mai i ai, e le mafai ona tu i i na o lona tino, a o lona ao la e le ole i le piko lele. O lea e tu i i ia lou tino, a o le ulu la e i o. E leai. O le mea i ai le tino e i ai le ao. O le mea i ai le ao e i ai le tino. Afai la o Iesu o le ao, e i ai foi la i ina ma le tino. E i ai le unity o le, o le, o le ao o le Ekalesia o Iesu ma tatou. Haleluia. Fai mai la le fuaiupu lea e 9, e faamaoni le Atua, ua valaauina outou e Ia ina ia mafuta faatasi ma Lona Alo Iesu Keriso lo tatou Alii. Sau fuaiupu 10, le auso e, ou te aioi atu ia te outou i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ina ia tasi la outou upu uma lava. Ina ne i a, ina ne i ai ni maseiga ia te outou, a ia maopoopo lava le loto e tasi ma le manatu e tasi. Se avatu se gau faataitaiga e tau faamalamalama ai le mea lea. Tatou vaai i le va o matua ma fanau. A fasi e le tama le tamaititi, ae alu atu lona tina e ese le upu a lona tina e fai ai, ua tupu le faalavelave. Ua lua upu. Ua lua upu. Taimi uma la e fasi atu ai e le tama lona atalii po o lona afine, ae alu atu i lona tina e ese le upu e ave i lona tina, ua lua upu. O le fauga la lea o le a fau ai le tamaitiiti lea, o le a fau i upu e lua. O le mea la e tupu, o le tele ia o le feeseeseaiga i totonu o le saofaiga lea. Aisea? Leaga e ese le upu a le tama, ese le upu a le tina. Tatou te vaavaai i le tele o tamaiti ua safa ona o le tele o upu ua ave i ai. Nofo atu lea aiga ese ana upu. Nofo atu lea aiga ese ana upu. Nofo atu le isi aiga ese ana upu. E toe oo mai i lou aiga, o ua sau ma avega upu. Ia e matua, o se galuega tele lau galuega lea o le a fai ai o le taumafai foi lele e faaaoga le amo e aveese ai le tele o upu. Ae fai mai le Paulo i le Ekalesia Korinito, Ia tasi la outou upu, e i ai le mafuaaga. Aisea? Fai mai, Ina ne i te i ua i ai ni masaiga. E lua loa upu, kupu masaiga i totonu o le Ekalesia. Lea la fai mai le fuaiupu 10, Ou te aioi atu i le, ia te outou suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ina ia tasi la outou upu ma lava, ina ne i i ai ni masaiga ia te outou, a ia maopoopo lava i le loto e tasi ma le manatu e tasi. Ke iloa o le tasi lenei Ekalesia e se taua i misa. Ekalesia Korinito. So lesoga la ia lea ua aumai ai le feau lea o le unity mo tatou le Ekalesia Iesu i le taimi lenei. Haleluia. Aua afai sa tupu le Ekalesia Korinito, a le mataala tatou le Ekalesia a le Atua a Iesu i le taimi lenei, e tupu foi ia tatou. Mea lea, e ala ona tupu le, le upu lea o le disunity, po o le lē lotogatasi, ona muamua, ia faamanatu atu, e tatau ona i ai mea ia o characteristic po o upu ia ona fai atu, loto maualalo, alofa, o le onosai, o le faapalepale. Amene. Mea ia e lima na ou laua atua. E i ai loa mea na e tatau ona atoa i totonu, e leai se fevaevaeaiga e tupu. E tutusa la ma totonu o tatou aiga. Lea la e fai mai le faaeteetega o le aposetolo, ne i te i ua ua lua upu, ona i ai loa lea o masaiga i totonu o le Ekalesia, ia, ae tatau ona maopoopo lava i le loto e tasi ma le manatu e tasi. E le o se galuega la, o lea ua tuuina mai e le Atua ia te i tatou, tatou te faia le mea lea. O le faamaualalo o lou loto, ae agree atu i ina i le mea na e i ai lou finagalo. O le faamaualalo o lou finagalo, ae agree mai le mea lea e i ai le upu a le Atua. Haleluia. O lona uiga, o oe ma au, e tatou te omai uma e faafeiloai le upu a le Atua, o i ina e tasi ai tatou. Tasi ai tatou. O le galuega lea na faia e Iesu i luga o le satauro, o le, o le uiga o le galuega na, na ia soloia ai le pa vaeloto, sa vaelua ai Iutaia ma Samaria. Vaelua ai nuu ese. O Samaria sa feaveai mea Iutaia ma Samaria. Haleluia. Tala Tusi Paia ua lelei mea uma ona o le toto o lona satauro. Fuaiupu 11. Fai mai ia le fuaiupu 11. Lau toe faitauina atu fuaiupu 10. Le auso e, ou te aioi atu ia te outou i le suafa o le tatou Alii o Iesu Keriso, ina ia tasi la outou upu ma lava, ina ne i ai ni maseiga ia te outou, a ia maopoopo lava i le loto e tasi ma le manatu e tasi. O isi ia faiga e ala ai ona tau ai misa le tele o aulotu, tele o ekalesia. Ua le iloa po o ai le upu e faalogo i ai. Ae a omai uma tagata ae usitai le upu a le Atua, usitai faaaliga mai le Atua, oka le maopoopo. O tagata lotu uma lava, e naunau i le faamanuiaga, e naunau i le faauuga, e naunau i le mamalu, e naunau i vavega ma faailoga o mea mana. E leai ma se mea o na mea e tupu pe afai e leai le mea lea e tau o le unity i totonu o le lotu. Haleluia. Ua aoga tatou faasoa ina ia fai tatou faamanuiaga i nofoaga o lo o fevaevaea'i ai ni tagata. Fai le lua ulugalii ma se faamanuiaga i se isi ulugalii o la e faaletonu. Fai le tatou aiga faamanuiaga i nisi foi aiga o la e fevaevaea'i. Ona o le taimi lenei, ua outou silasila i le mea lea ua i ai Samoa ma le lalolagi ua le o toe lelei. Ua agai mai mo mea o le fevaevaea'i. Haleluia. Na tupu foi le Ekalesia Korinito. Ia, faafofoga la e fautua tasi. Auā ua taua mai outou, o ou uso e, ia te au e o Sakelo e, o ia te outou Misa. Totonu o le Ekalesia Korinito, sa i ai lava o nisi suesuega a le au polofesa ma tagata poto a Tusi Paia. O le Sakeloe lea, o tagata faatuatua, believers, o la e faamaoni, o la e i totonu, o ia na, sa lipokia le tala lea i le aposetolo. So e le se faikakala foi lele, e le se faapea o se kalapu o le aufaikakala. Aua o la e fai mai, o le au Sakeloe. A tau loa le Sakeloe, lona uiga, e toatele tagata. A, pe o le upu lea sa ia tuu atu ma nisi tagata, o lona uiga e le tasi e toatele. O le upu lea, e faatasi na e maua e le Tusi Paia na o i i le Tusi a Korinito. Ae o le talitonuga o nisi tagata suesue, o le o le o tagata lea, fai mai isi o le tamaitai, fai mai isi o le tagata talitonu, o lea e i ai i totonu o le O lea la e tau ai misa le Ekalesia, o lea e i ai ma le tagata lea. Tagata la lea, na ia faia loa le lipoti o ia Paulo, ma fai ai, Paulo, ke iloa oe, o lea e matuai tau ai misa o le Ekalesia. Fai mai loa i Paulo, a, o le a mea na e tupu ai le, o le mea lea e i ai matou sole, Faatauai misa, amata mai ai luga toeaiina lea e taitaia le matou aulotu. Aisea? Leaga o le toeaina na aumai si au vaega ia la e au ia, ia Kefa. Fai mai o le latou tama a Kefa. A o le isi au vaega ia matou faatasi mai isi tina ia matou e fai mai o le latou tama a ia, ia, ia Apolo. Ia a o le isi au vaega fai mai o Sa Keriso latou. Na e sau ai i ina, fevaevaea'i le Ekalesia. Ke iloa o le mea foi lea o lea e tupu le tele o le Ekalesia i Iesu i le taimi lenei. E au se faifeau fai mai, a, master le faifeau lea sa i ai. O le a se faifeau, a, matou tama le. Ua pei ua faapena le gagana tagata foi le, pei ua filifili po o ai e fiafia i ai. E oo foi la i le Ekalesia lea, fai mai Paulo, tusi loa lea e Paulo lana tusi ma ave i le Ekalesia, fai mai, Auā ua taua mai outou o uso ia te au e o sa keloe, o ia te outou misa. Lona uiga, o le tagata lea na taua ia Paulo, o lea e misa le Ekalesia, o lea e i ai le misa i totonu o le Ekalesia. Fai mai foi 12, O lau upu lenei, ua taitoatasi outou faapea ane, o au o lo sa Paulo. Mea tonu lava lea na tau ai misa le Ekalesia. Favor isi ia Paulo. Favor isi ia Apolo. O Apolo tasi lea failauga matautia i lena taimi. Le gata i le failauga i le pua le Atua, a o le tagata lelei lana sooupu tai pei o le aganuu foi lele a tatou Samoa. Lea la e favor ai, fai mai ia, ia tala, o mea uma ia e talanoa mai Paulo, mea uma ia na lipoti e le tagata lea ia Paulo. Fai mai, o lau upu lenei, ua taitoatasi outou faapea ane, o au o lo sa Paulo, o au o lo sa Apolo, o au o lo sa Kefa, o au o lo sa Keriso. Fai mai loa ma le aposetolo, e a, ua felefele Keriso? Fai, o le fuaiupu 13 fai mai, e a, po ua felefele ea Keriso? Ke iloa mea a le tupu, e oo ai lotu faaolaina i le taimi lenei. E le auai lava le manatu o le isi. Aisea? Leaga e le favor lena tagata. Ae a oo lona malamalama le Ekalesia faaolaina a Keriso i le taimi nei i le mea tau o le unity, e aumai uma loto o tagata ina ia usitai i le upu a le Atua, a, ina ia maua le loto maulalo, maua le faapalepale, o le onosai, ma le alofa, tatou agree faatasi i se mea ua i ai. Hallelujah. O ai se le agree faatasi? Mea la na sa maua i i. Fai mai, a, matou tama Paulo, a, matou tama na le faapea o lima alu ese le gata lea na mau ai, e le i oti le matou tama. Matou tama a lauga e vai e feulu atu le maika e toulu tagata. E faapena foi lagona o le au kerisiano i le taimi nei, a omai mua mai foi si kerisiano filifili fai lauga i le taimi nei. O faapea, ah, malo, o fai lauga lea, a o le faifeau lea matou, a, e faapena. Te iloa, e le felefele Keriso, e tasi lava le Keriso, o ia o le Alo e faavavau o le Atua. Amene. Fai mai la le tala a Paulo, Po ua felefele ea Keriso, pe na faasatauro-ina ea Paulo e suiaʻi outou, pe na papatisoina ea outou i le igoa o Paulo? O fevaevaeina sa tupu i le Ekalesia, tusi mai loa le aposetolo ma taumafai e fofo le faafitauli. Matua o Paulo lea na faatuua le Ekalesia. Lea la e tele na favor i ai tagata. Fai mai le tusi a le tamaloa, Ea, na faasatauro Paulo e sui ai outou. Ua la e toatele o le vaega fai mai, matou tama o Paulo, matou la sa, sa Paulo. Fai mai Paulo, ea, na papatiso outou le, le igoa o Paulo. Na faasatauro Paulo e sui ai outou. E, e tatau ona malamalama le tino o Keriso, le Ekalesia a Iesu. O le mea sili lea, ona matua'i manaomia le malamalama i ai o le aiga o le Atua. Aua ne i ese ai se lagona o se tagata. A ia tatou malamalama i le mea tau o le unity, e eseese uma o tatou tupuaga, ae tatou te omai loa i le upu a le Atua, tutusa uma tatou. Tutusa uma, o le, o le fesili, aisea ala ai na tutusa, tutusa tatou? Tutusa tatou ona e tasi le Alii. Tasi le Atua, o le Tama, o Ia foi o le Alii. Tasi Iesu Keriso, o Ia o le tatou Faaola. E le ese le faaola na faaolaina oe, ese le faaola na faaolaina au. Tasi ia. Afai la e tasi le na maliu mo i tatou, ia i le a mea la a tatou toalua ai? Amene. Talofa i lou tuaoi ma fai ai, ou te fia ese ua iloa. Tasi taua. Toe fai le isi itu, fuafua mai o lea e fuafua atu ua iloa. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, fai mai le Roma 12 fuaiupu e 5, fai mai. Roma 12 fuaiupu e 5 fai mai, e faapea i tatou nei le toatele, ua tino e tasi iā Keriso, ma ua fefaafeagaiaʻi i tou tino. E faapea foi tatou le toatele, ma le toatele o tatou. Faapea foi tatou toatele, ae fai mai lava le fuaiupu e 5 o le Roma 12, ua tino e tasi iā ai? I le faifeau? I le tiakono? I le failauga? I le milionea? Leai. Tino e tasi ia te ai? Iā Keriso. Ae toatele tatou ae tasi uma iā Keriso. E le manaia. A oo la ina tatou malamalama i mea lea, fai mai, fai mai fuaiupu 12, a, fuaiupu 5 Roma 12, e faapea i tatou nei le toatele. Gaga faaemo ifo ai o lau tusi. Ia, oh. Vave, ia, viia le Atua, o lea la a faauma atu. 12, Roma 12, o lo o i ai la nai faitau ia i le fuaiupu lea e 6, e 4. Mai fuaiupu e 4, Auā faapei o itutino e tele i le tino e tasi, ae le tasi se faiva i itutino uma. Sau loa le fuaiupu e 5, faapena uma le tino o Keriso. E faapea foi tatou toatele, ae tasi uma iā Keriso. Amene. O le tino o Keriso e le na o tatou. E lavea ai Toamua, e lavea ai Vaitele, e lavea ai Falealupo, e lavea ai Falelauniu, e lavea ai Niu Sila, e lavea ai Ausetalia. O le au faatuatua uma mai so o se atunuu o le lalolagi, o le tino atoa lena o Keriso, o le Ekalesia. Haleluia. E le tauaimisa fua la le Ekalesia. Fai mai le fuaiupu e 4, Auā faapei o itutino e tele ia sao lelei a, kamaʻilima, o lima, haleluia, o vae, o le ulu, tele itutino o le tino, o maka, o le isu, o le gutu, tele itutino. E oo i itutino le vaaia lea na ou faasoa atu i le taeao, ae ese lo latou aoga. Haleluia. Faalogo atu loa tauto le manava, kapili, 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 kapili. Aisea? Leaga e tele le aoga o le mama. Tele le aoga o le fatu. Ae le vaaia na mea. E le vaaia. O itutino e le iloa, a o le tele ia o le latou aoga. Faapena uma le tino o Keriso. E i ai tagata e faaleoiloga, haleluia, ae o le tele ia o le latou aoga i le galuega a le Atua. Lea sa fai lau tala i le taeao, e leai ma se isi e le aoga i le galuega a le Atua. E oo i tamaitamaiti, aoga uma lava i le galuega a le Alii. Praise the Lord. Faapena foi o tatou tino. Vaai, na o lima, o vae, o le ulu, o mata, o taliga, o le gutu. Pau lava ia o itutino e vaaia. E le o vaai se isi i le mama, e le o vaai se isi i fatugao, e le o vaai se isi i le fatu. Ae o le fatu o lana galuega lea e fai lea e gaioi i taimi uma. Na te pamua le toto, na te faasoaina, o le fatugao na o le pasi atu lava ma faamama. Amene. So e le function loa fatugao, sui loa i masini. So e tele ia o le aoga o itutino e le vaaia. Aleluia. E oo lava i tatou faiai tulou, tele ia o lona aoga. E ui lava e le o vaai ai se isi. A, na ona faaletonu lava, na ona tau faaletonu lava le faiai e fai atu, malo le soifua mai, ou te alu atu i lau sau ai. E faamalo atu le soifua ae sau le tali e ese le mea e alu i ai. O le tele le aoga o itutino e le vaaia. Faautalofa, a lea fai mai soifua, malo la. Tofa soifua. Se leai lava la se vaega o le tino e le aoga i le tino. E aoga uma i le tino. Tuu mai loa la i le tino Keriso, ia iloa e te aoga i le tino Keriso. Te iloa e te aoga. E i ai lou aoga. E mea lena e le mafai ona fai e se isi se tala faapea, e le aoga, tama ia na o le masi o masi mai, masau atu masau mai le a omoomo le ta le soli. Leai, e aoga uma lava tagata i le Malo o le Atua. Haleluia. E le, e le, e, e le mafai ona ita le vae le lima. Vae le lima na o le sameme lava lana mea lea e fai kinaina vae feaveai. Haleluia. Vae o le ulu, e le pai i le palapala le ulu. Na o le pito lava i luga, na o le faaata, na o le selu vavae, selu i luma, selu autafa, faamingimingi, faakelikeli, faamumu, faaegaega, faasamasama. A lea e kinaina le tino e feaveai. E leai lava la tomumu lima faapea, o oe alii ulu na o le pau le mea a oe na e fai na o le faamanaia lava e leai sou aoga. So a tuu mai foi la i totonu o le tino o Keriso, e le tatau ona complain fua le isi i le isi. Tatou ola fiafia. Talofa i le otaui mai fai ai, ta ola fiafia ia. Hallelujah. Ae sau loa le faamatalaga na i le laina mulimuli o le fuaiupu e 4. Fai mai, auā faapei o itutino e tele i le tino e tasi, ae le tasi se faiva. Sao lelei. Tofu lava le itutino ma lona faiva. Haleluia. Sau loa le lima, fai mai loa, e faapea i tatou nei le toatele. Ua vaai i le tatou toatele. Faapea i tatou nei le toatele, ua tino e tasi iā Keriso. Ua fefaafeagai ai foi itutino, e ese lau mea e fai, ese lau mea e fai. Faafeagaiaʻi lona uiga, e eseese o tatou tiute, ae e aoga o totonu o le tino e fai ai. Haleluia. E le mafai ona e faia mea ia ou te faia, e le mafai ona ou faia mea ia e te faia, e mafai ona e fesoasoani mai, e i ai tagata e latou te le au i i, latou te le au latou malosi i i, ae au i ai lou malosi. So, o tagata uma e tofu latou ma le, ma le vaega e play i totonu o le tino o Keriso. E faafeagaiaʻi itutino. Amene. O isi tagata e pei e taumafai e force fai foi lea le mea faapea, ana pei o oe o le tamaloa lale. Ana pei oe o le Aua le faatusatusa, unique a oe ia, oe ia matua tumakila oe ia, i ai a le mea e te aoga ai. Haleluia. Ae a e nofo loa ma faatusatusa isi ua se kai faapena ia nai isi tiga. Ana pei lou tamaloa, tamaloa la le. O le a nofo fua ma faatusa na maimau si ou toalua aulelei faatusa fua ai. Na i ai lava le taleni. A na foi faapea le tama o le aiga, se ana iloa, ana, ana e pei o le tiga lale. Vaavaai ai, se pei o le tiga lale. Aua le faatusa fua, e te pologa ai fua ma te ia lea ua pei ua le taulia ai le nai ou tafatafa. Talu ai lou taumafai ina ia tutusa ma le isi tagata. Aua tatou te taumafai ia tutusa uma tatou leaga e le tutusa uma tatou. Ia e iloa e faapitoa le mea vaai, vaai le lima, vaavaai lou aao na i ai. E le faatusatusa, e le mafai ona fai atu le lima, vae, a ka fesuiai. Sau oe e fai ma ou lima, sau oe i luga i e fai lau galuega, au alu atu e fai lau galuega. E leai, e tele le aoga o le vae, tele le aoga o le lima. E le mafai ona fai atu le taliga, maka, le aoga oe. E i ai le aoga o mata, e le aoga o taliga. Fai mai tala a Paulo i le Ekalesia i le Korinito, afai na o le mata a le tino, faapea o le tino atoa na o le mata. Oi na o le kemoni le mea. Tasi le tino tele ae tasi le mata e tu lona atu. E le o se tino lena mea. Mai afai foi o taliga uma le tino, oi na taliga, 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 taliga. Ia e faafefea la na vaai? A faapea foi na o mata le tino e faafefea ona faalogo? Lona uiga e le complain, e faafea, e faa, e fefaafeagaia'i itutino. E i ai lava le galuega pe tino, pe laitiiti a le taliga tele ia o lana galuega. Aua e faaletonu loa e valaau atu, he, mai, a? Vaai le tele o le aoga o le taliga. E le, e, e aoga uma lava. Haleluia. Praise the Lord. Hallelujah. So leai lava se tagata e le aoga. E oo foi i le laulaufaiva, e aoga. Aua foi lea tatou te vivie, praise the Lord. Sau ai le upu o le ola. A, o le oti ma le ola la i le pule a le lauluafaiva. Tele le aoga o si lauluafaiva. I le positive side lea ou te fai atu ai, e le o le negative side. Ma a faapea le mafaufau o le isi, e tele, aua foi le masega palau vale. E leai, e le o le tulaga, e le o le tulaga, e tele ia o le aoga, o tatou itutino uma lava, tele ia o lona taua. E oo i le laulauafaiva seasea vaai ai se isi, ae oo i lona faaletonu matua faaletonu lava. Ia vaai mai mo tagata le isi laulauafaiva. O le a le mea lea e fai mai ai? Ia pau lena o le mea e maua le isi lolo pe a fa pe faaletonu le lolo fai. Talofa i le Atua uma e fai ai, ua uma foi le lauga. E manaia mo le tali e fiafia fealofagia. Ia, tatou tulai faatasi. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, faatalofa lea i lou tuaoi. Hallelujah. Leai ma se mea nai fua kau ai misa fua tino Keriso ia. Kali e fiafia. Hallelujah. Tatou Pastor Mike, faamanuia tele le Atua ma le tatou TV, ia aemaise o tino o Keriso o so o se tafa o lenei lalolagi. Hallelujah, faamolemole le au, ta te fia toe pese tasi i le tatou theme song. Hallelujah, tatou.